Manu para tai ke morai dibole bishi koshish korise, pet nari khan bi ulai dise, bishi kati dise. Dise. Etu hingsa para mari dise. Aru ami sathi ekta ke morai dise, moi ke pet nari kati dise. Kati di girai rakhise, mori bole asile. Sathi pesap pai, sathi hoise. Viewers, once again, welcome back to my channel. Sabse age, Isu ke bishi dhanyabad di ase, enika bhal homoi jiwan bhal rakhi dia karne. To aji laga video moi apni khan ke khata para ekta sharing kuribole mon jai ase. Etu laga video ke ta saise, ekdam mon bikhai na, mon dukh kura laga ekta ase. Etu pastor laga family kiman dukh kurina aha laga ekta thakise, aru phone video apni khan sabo pare, link and description te dina ase. Tate details phone apni khan sabo pare de koina etu bi apni khan ke janai di ase. So moi khata para tate first starting te kenika tai bimar hoina, kenika thakina, aru tai kenika taila dukh tai jun para sharing kurila etu opor te olop banai kena, aru etu piche te last part te tai kenika bhal hoise koina before and after laga etu moi khata para banai dibo. To etu laga video saise koile ami khan bi etu laga video para aru etu para bishi ami khan bi ekta challenges nisna ekta ami khan bi changing ahibo koina ami khan la life te moi etu akha kuri ase. Kintu ami khan Nagaland te Christian 1842 para he ami khan Nagaland te Christianity ahi kena ami khan Christian ase koina etu time para ahi kena etia tak te ami khan Nagaland for Christ koina ahi ase. Hoile bi manu khan alag dusra khan kutu kole etia he ajikali he Christian convert kurina Christian hoi ja laga enika bishi ase. To tai khan la family etu pastor para sharing kura laga hisab te bishi mon dukh ekta to ki ase koile tai khan laga family khan tan ghor manu khan aro kokai bhai khan bi ase koi, hoile bi tai khan para nasai, tai khan para kintu Christian hoi ja karne tai khan etu nasai koina koa laga ami khan huni pai ase. Hoile bi ami khan kintu Christian hoi ja manu khan logote dushman kuribole nohoile ba manu khan logote jhagara kuribole enika laga te hoa nohoi. Christian hoa tu koile ami khan bishi bhal ase. Nichu nichu laga Bhagwan koi, to Hindu Muslim hobi, alag alag hobi, nichu nichu laga thaki, to karne tai khan bi nichu nichu laga Bhagwan te he tai khan hosa ase bhabna kuri. Hoile bi ami khan Jisu Khrista tu koile ami khan sob manu kiman dunia te manu ase sob laga malik Jisu Khrista ami khan laga ase. Hoile bi bishi manu khan buji napai na enika thaki ase. Hoile bi etu khan huni kena tai khan la kahani, tai khan la dukh dikhi kena bishi mon dukh laga ekta thakise. Etu karne moi bi etu short para etu just enika video banai di ase. To tai khan nimite ami khan para tak prarthana para yad kuri dibo. Tai church te kam kurina 20 years enika thaka time te kiman tai dukh kurina ahishe aro kiman tai enika dukh pa laga sob tai sharing kuri ase. Aro church bi close kurina ban kurina rakhi dia aro etia notun khuli tai khan eta khuli kena dikhi ase. Bishi khushi pa, bishi khobor ekta ase. To tai khan nimite hodai prarthana kurina madad kurle yad kuri dibo. Ami khan sob manu kiman jon ami khan sai ase. Ami khan alag sa eku dibo naparile bi sobse dangor ami khan prarthana kuri dia etu hi dangor ase. Aro tai khan laga family te eman dukh kurina etia koa nisna manu khan para kiman khin kurile bi, manu khan kiman biya pai na, manu khan kiman tai khan ke eman morai dibole try kurile bi, manu khan kiman suku chulile bi Isor para toh nachari na morom kuri ase na koina ami khan dikhi pai ase, jani pai ase. Isor toh kiman bi dangor morom di ase na ami khan nimite koina etu bhabna ekta ase. Tai khan enika Isor ke biswas kurina aha nisna Isor para bi ekdam morom kurina etia tak tai khan na thaki ase. Etu karne Isor tu koile ami khan pap nimite tai tu aha laga dunia te ahi kena eman dukh kurina muri na aro jinda howa laga Isor ase. Etu karne ami khan biswas dangor rakhi na thakishe koile Isor para tu koile hodai ami khan nimite tai tu bhal kam hi kuribo de koina etu bi koi di ase. Etu karne moi koi ja majot te koile nakoa la ekta galti hoi thakile morom se maaf kuri dibi aro sob manu etu la video sai kena ekelogte blessing dangor pabo de koina short para etu janai di ase. Isor naam te sobke salam janai ase. Moi laga naam tu Romot Ali aro moi la baba laga naam tu Samsuddin ase. Aro baba tu 1993 para Isor ke janise. Jana pisote tai tu 2022 tok tai Isor la kam kurise, pastor kurise. To etu nokora age te tai jetia Isor ke janise, etu time te manu para tai ke morai dibole bishi koshish kurise, pet nari khan bi ulai dise, bishi kati dise tai ke. Hoile bi Isor para baba ke bachai kena rakhise, aru tai 22 years tai Isor kam kurise, enika ministry te beraise, enika hoi kena 2022 last para loi kena baba tu bemar hoi jaise, sugar hoi jaise, hoa pisete aji 3 sal adha hoi jaise. To itu bhitor te bishi bemar hoi jaise, aru treatment kuri kuri kena tu moi khan napara hoi jaise, bishi dukh pai ase. Ami khan la ghor te bi moi kiman pari thake iman moi baba ke treatment kuri dise, aru itu upor te aru chokra khan bi ase baba laga, moi la dada khan ase, To moi khan Christian hoi jaise, itu nimite dada khan bi kun bi moi khan ke nasai, aha bi nahe, ami khan Christian hoise koi kena. Hoile bi ami ki pare, itu loi kena baba ke ekdom treatment kuri kuri kena 3 sal adha hoi jaise. Itya moi khan pura ekdom napara hoi jaise, bishi dukh hoi jaise. To ami khan bishi dukh pai kena itya bohi ase, baba laga dawai bi khotom hoi jaise. Itya baba ke treatment kuribole bi ami khan iman kiba nai, kuribole napara hoi jaise. To baba tu itya bisna te bohi jaise. To moi apni khan ke request kuri ase, baba nimite apni khan prarthana kuri dibi, morom pora baba nimite prarthana kuri dibi. Apni khan ke itu olop chutu ekta history apni khan ke koi di ase, baba laga kahani tu. Apni khan sob ke Isor laga naam pora Jai Masih. Moi to kobole eku nohoi, hoile Isor morom pora ami ke prarthana lage. Ami to mon to ase aru Isor kam olop solop kuribo paribo naki. Itu karone gaote komjuri ase, cholibo napare, hatibo napare. Kotha bi ekdom bhal pora clear kuri kobo napare. Hoile apni khan prarthana kurile mor eku nalage, khali prarthana kurile moi aru olop din Isor logote thaki jaboloi mon ase. Apuni Isor kam kura time te kineka dukh pai kena ase, yate hoile bi kobo paribo? Isor kam. Poila Isor kora kam to manu to bishi ghina korise, gali bi dise, etu hingsa pora mari dise, aru ami sathi ekta ke morai dise, moi ke pet tani kati dise, kati di girai rakhise, moribole asile, hoile Isor pora bachai rakhise. Okay. Itya apuni pora cholai thaka church to jungle olai kena ase. Apuni etu nimite kineka bhabna kuri ase? Etu ba hodai bhabna kuri thake, keneka koribo, ki koribo, Isor olop moi ke bhal korile, olop din church tu olop din sai jabo parile ekdom bishi bhal asile, mon tu shanti hobole asile. Kiman manu atma ke bachaise apuni pora etu church te? Manu tu bishi ase. Bishi ase. Aru miya manu bishi thake, aru kunba harise, morise, eneka ase. Kiman manu nisina thakise kobo paribo? Church manu khan? Church manu khan ami logote sob milai thakisile 24. 24 na? Acha. Gao to itya Isor morom pora mor eku bemar to nai. Sob pora bemar nai. Khabo pare, ghumabo pare, uthibo pare. Aru aji morning te chokra koise, "Baba jabo, sabo." Moi rati prarthana korise. Kali moi ke koise ahibole. Rati prarthana korise. Prarthana korise, rati prarthana korise. Prarthana moi ke koise, "Jabi." Acha, acha. Bhoi nokoribi, jabi. Eneka moi tinbar koise. Aru moi puji to uthi ready hoise, sob agote moi ready hoise. Etia chokra ke koise, "Ja." To ami ke koise, "Baba, apni lahe lahe jai thak, ami khan piche ahibo." Piche moi ekla ekla ahise. Itu nati chuki, itu mor logote ahise. Logote ahise, ahi olop dui jagate rest korise, khara khara rest korise, kori girja ahi paise, chokra khan ahi paise. Aru Isor morom pora moi to aru 3 sal adha bisnate giri thakisile. Aru moribole asile. 6 mahina to bisnate pesab pai kena bisnate hoise. Chokra sapha korise, pani pora sapha korise, kapra sapra dhulai korise. Bisna pora uthibo para nai. Bisnate ghumaise, bisnate khaise, bisnate paikhana, latrine, pesab sob hoise. Isor morom pora etu sal bikato pora ekbar ahisile ami ghor. Ekbar ahisile, khobor lobole. Khobor loise, moi serious he ase. Etu ghumai ghumai kotha koise. Koar pisote tai bi prarthana kori jaise, aru piche aru apni khan ke loi ahise. Ahi ami ke treatment koribole ami ke loi jaise. Ami chokra loi jaise. Aru iman Olive te loi jaise. Tate jai chikitsa korise, treatment korise. Aru bemar to nai. Bemar to nai, etu khali komjuri bemar. Takot nai. Shorire takot nai, bol nai, mangso nai, sukai goise, aru khun nai. Etu dawai kori ase, khai ase. Moi bishi kandi kandi rati. Kuno khobor napare ghor te manu. Kuno khobor napare, kandi kandi moi prarthana korise. Aji Isor morom pora, aji ami chokra morning te church to chalaise, fellowship chalaise, to bhal porai korise, ami to prarthana korise, bhal pora koribo parise. Aru ami koise, "Aru bhal pora poribi, Bible poribi." Iman din bohi thakise, kam korise. Khabole nai, pindibole nai, hajira korise, poisa bi mar ja, manu poisa nade. Aru enekai duka duka choli ase. To chokra mon ghurai dise pora, Isor morom pora. Ami bemar bi changai pai ase. Acha, etia to church bi khulise, apni khushi ase na? Ekdom khushi ase. Poila to apni bhabna mon te bi bishi dukh thakise nai? Dukh paise, bishi dukh paise. Etia bhabna khan sob halka hoise na? Ekdom bhabna khan ekdom naikia hoise. Ene mon ena khushi thakibo lage. Etia to girja bi khuli loise, apni la bimar bi changai paise. Etia to bhal hoi ase, apni berabo pari ase. To Isor la morom iman dangor ase na. Etu pora bishi khushi ase.